Nyob rau tiam no tus nkauj tsov kuj tau rov qab yug los mus ib tug nkauj ntxoog nyob rau hauv ntiaj teb. Nyob rau tiam no ces Nkauj Xyo Mim txawm cia li tsis nco qab ib yam dab tsi li lawm. Thaum uas nws rov qab los yug dua tshiab, nws tsuas paub hais tias nws yog ib tug nkauj ntxoog lawm xwb, nws txawm cia li tsis nco txog Tub Xyuam Pheej lawm. Tab sis vim yog tej lus foom uas nws tau ua txhaum, nws thiaj li tau nyob ib leeg kho siab khuav nyob rau hauv lub ntiaj teb tsis muaj txij muaj nkawm. Yog li nws thiaj li ya luj li ncig thoob plaws lub ntiaj teb no. Yog hais tias khub txij nkawm twg es tus poj niam thiab tus txiv ib nyuag sib ceg, es tus poj niam txawm cem tus txiv txhub qhov plaub qhov tuaj, thiab yog tus txiv seev ib ob los xwb, ces nkauj ntxoog yeej yuav los daj los dawv nplooj siab nplooj ntsws, thiab yuav los muab tos mus ua nkauj ntxoog tus txiv li. Tab sis yeej vim yog nkauj ntxoog lub txim txhaum, nkauj ntxoog tej txuj tej ci txawm yog tias yuav siab npaum li cas los thiaj li tsis yeej tus txiv neeb. Yog li txhua txhua lub sij hawm thaum nkauj ntxoog los mus tos lawv tej txiv, lawv thiaj li tau thov txiv neeb txiv yaig tuaj mus nrog nkauj ntxoog sib tawm tsam, lawv thiaj li coj tau lawv tej txiv rov qab tag lawm. Yog li thiaj li tshuav nkauj ntxoog nyob ib leeg yam kho siab khuav li qub. Ces nkauj ntxoog thiaj li mloog ib qho dhau ib qho, yeej hnov tsis tau ib tug tib neeg kho siab nyob rau qhov twg. Nkauj ntxoog yeej yuav tsum mus yuj nws nplooj siab nplooj plawv, ua kom tus tib neeg ntawd mas kho siab tshaj qhov qub. Muaj qee leej yog tias raug nkauj ntxoog Xyo Mim muab yuj, es yog cov tib neeg hauv tsev lawv tsis mob siab nrhiav neeb nrhiav yaig, ces nkauj Xyo Mim yeej muab tus tib neeg ntawd yuj ua kom nws kho kho siab txog ntua rau qhov uas nws mus noj yeeb noj tshuaj tuag. Lub sij hawm twb dhau los tau ntau lub xyoo los tus nkauj ntxoog Xyo Mim no nws yeej ua ib tug ntxoog yuj tib neeg rau ub rau no, tsis hais poj niam txiv neej, yog nws hnov leej twg seev txog txoj kev kho siab thiab seev txog txoj kev tu siab, ces nws yuav mus muab yuj kom tus tib neeg ntawd cia li kho kho siab tshaj qhov qub tuaj es mus noj yeeb noj tshuaj tuag. Nyob li ntawm Tub Xyuam Pheej ces nws kuj tau rov qab yug los yog ib tug tub Hmoob poob rau ib nkawm niam txiv, uas yog nkawm niam txiv no nkawd kuj muaj me nyuam nyuab nyuab kawg nkaus, ces nkawd txawm yug muaj Tub Xyuam Pheej tib leeg xwb. Yog li nkawd thiaj li hlub Tub Xyuam Pheej tam nkaus lub qe uas tua rawv xib teg. Thaum me mus txog rau thaum loj ces Tub Xyuam Pheej yeej tau txoj kev hlub yam uas puv npo los ntawm niam thiab txiv, noj tsis ntshaw leej twg hnav tsis ntshaw leej twg li. Thaum uas Tub Xyuam Pheej lub hnub nyoog twb muaj li ntawm 16 lub xyoo nto hlua ntxiag lawm, lub sij hawm ntawd Tub Xyuam Pheej kuj yog ib tug tub hluas uas zoo nraug kawg nkaus li, thiab tsis tas li ntawd los kuj yog ib tug tub uas muaj lub zoo laj lim tswv yim kawg nkaus li. Yog li nws thiaj li tau kawm tej txuj ci kev cai Hmoob, txawj tshuab raj tshuab ncas tshuab qeej heev. Thaum ntawd thiaj li nrov ncha mus thoob plaws rau hauv lawv lub zej lub zos, kuj ua rau tej hluas nkauj uas nyob hauv lawv lub zos no mas yeej nyiam Tub Xyuam Pheej kawg nkaus li thiab. Thaum no Tub Xyuam Pheej txawm nyiam raug ib tug ntxhais uas kuj nyob hauv lawv lub zos no, muaj lub npe hu ua Ntsais Lias. Ntsais Lias kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj kawg nkaus, tab sis siab muaj ntsis luv. Yeej vim yog nws yog nws niam thiab nws txiv nkawd tus ntxhais ntxawm, ces nws niam thiab nws txiv nkawd yeej hlub hlub thiab ywj ywj nws. Yog li nws kuj yog ib tug neeg uas siab luv thiab, ces nws txawm yuav nws lub siab ntau xwb. Tab sis thaum ntawd Tub Xyuam Pheej txawm cia li nyiam raug nws. Thaum ntawd los Ntsais Lias kuj nyiam raug Tub Xyuam Pheej ib yam nkaus thiab, vim rau qhov hais tias txhua txhua tus ntxhais uas nyob hauv lub zos no, lawv yeej nyiam nyiam Tub Xyuam Pheej kawg nkaus. Ntsais Lias los kuj twb yog ib tug ntxhais uas nyiam Tub Xyuam Pheej ib yam li thiab. Thaum uas Tub Xyuam Pheej nyiam raug Ntsais Lias, ces Tub Xyuam Pheej thiaj li tuaj mus tham Ntsais Lias. Thaum uas nkawd ob leeg twb pib ua nkauj ua nraug los mus, thaum ntawd xwb ces Tub Xyuam Pheej nws yeej paub hais tias Ntsais Lias siab muaj ntsis luv, tab sis yeej vim yog Tub Xyuam Pheej cia li nyiam raug Ntsais Lias lawm, Tub Xyuam Pheej thiaj li txiav txim siab yuav yuav Ntsais Lias los mus ua nws tus poj niam. Lub sij hawm thaum ntawd Tub Xyuam Pheej niam thiab txiv thiaj hais rau Tub Xyuam Pheej hais tias, Pheej hnov neeg nruab zej nruab zog pheej cav cav hais tias Ntsais Lias mas yog ib tug ntxhais uas siab luv, es nyob tsam yuav tau los ho ua neeg tsis haum. Tab sis Tub Xyuam Pheej kuj hais rau Tub Xyuam Pheej niam thiab txiv hais tias, Tub Xyuam Pheej twb tau nrog Ntsais Lias ua nkauj ua nraug lawm. Tub Xyuam Pheej yeej paub Ntsais Lias lub siab, Ntsais Lias yeej siab luv kawg, tab sis Ntsais Lias yeej mloog Tub Xyuam Pheej hais thiab no. Ces Tub Xyuam Pheej txawm cia li txiav txim siab yuav mus yuav Ntsais Lias xwb xwb li. Thaum ntawd Tub Xyuam Pheej niam thiab txiv nkawd yeej hlub hlub Tub Xyuam Pheej kawg nkaus, nkawd thiaj li tso kev tso cai rau Tub Xyuam Pheej mus yuav Ntsais Lias los ua poj niam. Lub sij hawm thaum uas Ntsais Lias thiab Tub Xyuam Pheej nkawd ob leeg twb tau los sib sau nyob ua ke ua txij ua nkawm lawm, ces yeej vim yog Tub Xyuam Pheej nws yog ib tug tib neeg uas yeej txawj kab li kev cai Hmoob heev, nws txawm rov qab mus pab ntej tag qaum pes zoo yam li qub. Muaj tib neeg ploj tib neeg tuag los yeej tuaj thov Tub Xyuam Pheej mus ua txiv qeej, los yuav qua ib tug ntxhais thiab yuav tsa ib tug tub lub yim neej los lawv yeej tuaj thov Tub Xyuam Pheej mus ua mej koob phij laj mus hais zaj tshoob li. Yog li thaum ntawd Tub Xyuam Pheej thiaj li mus li mus xwb, txawm tsis muaj lub sij hawm yuav los nrog Ntsais Lias nyob thiab pab Ntsais Lias ua noj ua haus li. Ntsais Lias thiaj li chim chim siab thiab txwv tsis pub Tub Xyuam Pheej mus pab tib neeg qua tub qua ntxhais koom ntees ploj ntees tuag ua txiv qeej txiv nruas li lawm. Tab sis yeej vim yog Tub Xyuam Pheej yeej yog tus tib neeg uas tshaj lij, neeg zej zog yeej ib txwm tuaj thov swm lawm, ces txawm Tub Xyuam Pheej yuav tsis kam mus los muaj tej tug los yeej tuaj thov, thov kom tau Tub Xyuam Pheej li xwb, ces Tub Xyuam Pheej thiaj li pheej mus, thiaj li ua rau Ntsais Lias mas chim siab heev. Txhua txhua lub sij hawm thaum uas Tub Xyuam Pheej los mus txog hauv tsev mas Ntsais Lias thiaj li ua lub ntsej muag dub nciab rau Tub Xyuam Pheej, thiab yeej tsis hais lo lus zoo rau Tub Xyuam Pheej li lawm. Yog li txij kiag li thaum ntawd los nkawd ob leeg lub neej thiaj li pib muaj kev kub ntxhov, sib ceg sib cav tas mus li. Ntsais Lias ces yeej ua ntsej muag dub txig thiab yeej tsis hais ib lo lus zoo rau Tub Xyuam Pheej li lawm. Yog li Tub Xyuam Pheej nws thiaj li kho kho siab, nws thiaj li niaj hnub seev. Muaj ib hnub Tub Xyuam Pheej thiaj li tau tuaj tshuab ib lub raj nyob rau hauv ib lub hav zoov. Lub sij hawm thaum Tub Xyuam Pheej tshuab Tub Xyuam Pheej lub raj, ces ua li cas lub suab raj tseem nrov nkoov zis thiaj li nrov deeg daws mus txog rau tus nkauj ntxoog Xyo Mim. Thaum tus nkauj ntxoog Xyo Mim hnov lub suab raj nrov li no, tus nkauj ntxoog Xyo Mim thiaj li tau los mus saib seb yog leej twg ua li cas yuav mus tshuab raj kho siab ua luaj. Thaum tus nkauj ntxoog Xyo Mim los mus saib, ua li cas ho pom ib tug tub hluas mas zoo nraug ntxiag tab tom tshuab lub raj thiab poob ib lub kua muag rau ntawm sab plhu. Lub sij hawm no tus nkauj ntxoog thiaj li tau los mus sawv saib tib pliag zoj ntawd. Thaum uas Tub Xyuam Pheej nws twb tshuab tag nws zaj raj, nws thiaj li tshem kiag lub raj ntawm lub qhov ncauj los mus, ces nws txawm seev ib zaj hais tias, Eb, cas kho siab tag npaum li no. Thaum uas nws seev tag nrho li ntawd poob nthav xwb, ces tus nkauj ntxoog Xyo Mim no nws thiaj li tau mooj Tub Xyuam Pheej. Ces ua li cas thooj txhij tam sim ntawd Tub Xyuam Pheej txawm cia li hnov zoo nkaus li qhov muag tawv tawv tas zog, thiab Tub Xyuam Pheej txawm cia li tsaug zog kiag rau ntawm lub niag hauv paus ntoo ntawd lawm. Thaum uas Tub Xyuam Pheej nyuam qhuav looj hlias mus, Tub Xyuam Pheej thiaj li npau suav pom kiag ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj heev. Tus hluas nkauj ntawd ces twb yog tus nkauj ntxoog Xyo Mim no ntag. Tus nkauj ntxoog Xyo Mim thiaj li hais rau Tub Xyuam Pheej hais tias, Yog vim li cas Tub Xyuam Pheej yuav kho siab tag npaum ntawd? Tub Xyuam Pheej kuj tsis piav dab tsi rau nkauj Xyo Mim li thiab, tab sis nkauj Xyo Mim txawm cia li rub kiag Tub Xyuam Pheej sab tes, thiab coj Tub Xyuam Pheej mus ncig nyob rau ntawm ib lub vaj paj uas zoo nkauj heev. Lub sij hawm no Tub Xyuam Pheej txoj kev lwj siab txawm cia li ploj tag, thiab nyob rau hauv Tub Xyuam Pheej lub zais muag txawm cia li ntsia ntsoov tus nkauj ntxoog Xyo Mim no. Ces tus nkauj ntxoog Xyo Mim thiaj li coj Tub Xyuam Pheej mus ncig nyob rau qhov ub qhov no, coj Tub Xyuam Pheej mus ncig saib tej me roob hav, thiab txawm hais ib co lus uas zoo zoo deev Tub Xyuam Pheej siab. Lub sij hawm ntawd Tub Xyuam Pheej thiaj li hnov qab tag nrho txoj kev lwj siab. Ces ua li cas tib pliag zoj ntawd xwb Tub Xyuam Pheej txawm cia li tsim dheev los mus rau saum yaj ceeb no. Thaum Tub Xyuam Pheej tsim dheev los ces ua li cas lub hnub twb qaij nroos puag tim npoo ntuj lawm. Tub Xyuam Pheej thiaj li mam hnov los. Tub Xyuam Pheej mam li xav hais tias ua li cas yuav npau suav txawv ua luaj, tab sis nyob rau hauv zaj npau suav ua li cas yuav mus kaj siab tag npaum li thiab. Thaum Tub Xyuam Pheej tseem xav txog li ntawd xwb, Tub Xyuam Pheej twb tsis nco ras li, Tub Xyuam Pheej mas lub ntsej muag luag ntxhi xwb. Tub Xyuam Pheej mam li ras tau, Tub Xyuam Pheej thiaj li tau sawv thiab npaj yuav los mus tsev lawm. Thaum no ces twb yog hais tias tus nkauj ntxoog Xyo Mim no twb yuj tau Tub Xyuam Pheej lub siab lub ntsws lawm. Thaum uas Tub Xyuam Pheej rov qab los mus txog rau puag tom tsev, Tub Xyuam Pheej txawm cia li kho kho siab. Thaum ntawd los ua li cas Ntsais Lias yeej tsis hais ib lo lus zoo rau Tub Xyuam Pheej li thiab. Ntsais Lias ces ua lub qhov muag dub nciab thiab yeej tsis ntsia Tub Xyuam Pheej li xwb. Thaum no Tub Xyuam Pheej haj yam kho siab haj yam tws txoj hau kev, nkag los rau hauv lub tsev twb tsis pom qab nyob tag nrho li. Tub Xyuam Pheej thiaj li xav xav txog nws zaj npau suav. Tub Xyuam Pheej txawm xav hais tias yog muaj ib tug poj niam es lam hlub Tub Xyuam Pheej npaum li nyob hauv npau suav hauv, ntshe sim neej no Tub Xyuam Pheej twb tsis txawj lwj siab tsis txawj kho siab. Thaum Tub Xyuam Pheej xav li ntawd tag nrho xwb ces vim yog nkawd ob niam txiv yeej tsis sib haum li, yog nyob ua ke ces ib tug qhov muag dub nciab ib tug yeej tsis pom qab nyob li. Tub Xyuam Pheej thiaj li txiav txim siab nkag mus rau tom txaj. Thaum Tub Xyuam Pheej nyuam qhuav mus zaum kiag rau ntawm lub txaj xwb, ces ua li cas Tub Xyuam Pheej twb rov qab hnov Tub Xyuam Pheej tus kheej zoo li nkees nkees thiab xav xav pw tag zog li. Ces Tub Xyuam Pheej thiaj li tso kiag Tub Xyuam Pheej lub cev pw kiag rau hauv lub txaj. Ua li cas txawm siv looj hlias thiab txawm cia li ua yog toog mus pom kiag Nkauj Ntxoog Xyo Mim. Nkauj Ntxoog Xyo Mim mas coj Tub Xyuam Pheej ncig ib qho rau ib qho, thiab hais lus daj deev Tub Xyuam Pheej nplooj siab nplooj ntsws, ua rau txoj kev lwj siab mas hnov qab tag nrho. Tub Xyuam Pheej twb tsis xav rov qab tsim los li lawm. Thooj txhij tam sim ntawd xwb nyob rau saum yaj ceeb uas yog Tub Xyuam Pheej lub neej tiag tiag, ces ua li cas Tub Xyuam Pheej tus poj niam uas yog Ntsais Lias txawm los nthe Tub Xyuam Pheej nyob rau tom txaj hais tias, ua li cas tsuas pom mus li mus xwb, los txog es tsis los pab ua noj ua haus, tseem los pw thiab xwb, es tsis noj tsis haus lawm los ua li cas? Lub sij hawm ntawd Tub Xyuam Pheej thiaj li tsim dheev hauv nruab dab ntub los mus. Thaum no mas haj yam ua rau Tub Xyuam Pheej kho siab sab qhov qub lawm thiab. Txij kiag li thaum ntawd los mus ces Tub Xyuam Pheej yeej ua ib tug neeg nyob zoo yam li tsis meej pem li, nyob kho siab khuav ua dab tsi los kuj ua tsis tsheej. Luag tej tuaj thov Tub Xyuam Pheej mus pab neeg zej neeg zos, ces Tub Xyuam Pheej twb mus tsis tsheej li lawm, vim yog nws txoj kev kho siab dhau heev li lawm, nws thiaj li tau sau nra yuav mus pw nyob rau puag tom teb. Vim yog hais tias Tub Xyuam Pheej thiab Ntsais Lias nkawd ob leeg pheej tsis sib haum li, ces Tub Xyuam Pheej thiaj li tau txiav txim siab mus pw zov teb lawm. Los rau hmo no thaum lub sij hawm uas tsaus ntuj, Tub Xyuam Pheej nyuam qhuav qhau kiag nws lub cev pw xwb, nws txawm siv rov qab ua npau suav mus tshwm kiag rau ib lub teb chaws uas zoo nkauj heev, thiaj li pom kiag tus nkauj ntxoog Xyo Mim mas los tuav kiag Tub Xyuam Pheej tes qaim lias Tub Xyuam Pheej npab, thiab kuj piav txog txoj kev hlub thiab txoj kev nco Tub Xyuam Pheej. Thaum no Tub Xyuam Pheej zoo nkaus li ib tug neeg uas twb tsis meej pem li, nws tso tag nrho txoj kev nyuaj siab pov tseg rau tom qab, ces nws txawm tsis nco ib yam dab tsi li, tsuas nco hais tias nrog tus nkauj ntxoog no mus ncig rau ub rau no xwb. Lub sij hawm ntawd los tus nkauj ntxoog no nws yeej nyiam nyiam Tub Xyuam Pheej heev, thiab nws kuj hnov tau hais tias zoo nkaus li nws yeej swm swm Tub Xyuam Pheej heev lawm thiab. Nws yeej tsis nco qab yam dab tsi li, tab sis txhua txhua tus tib neeg uas nws los mus tos ces yeej tsis muaj tus uas nws yuav nyiam thiab yuav raug nws siab npaum li Tub Xyuam Pheej thiab. Tus nkauj ntxoog thiaj li ua ib puas tsav yam txhawm kom coj kom tau Tub Xyuam Pheej mus ua nws tus txij nkawm. Ces nyob rau hauv zaj npau suav, Tub Xyuam Pheej thiaj li nrog tus nkauj ntxoog no tuav tes rawv thiab mus ncig ib qho rau ib qho, twb tsis nco qab txog hais tias yuav tig rov qab los mus li lawm. Peb tug neeg nyob rau hauv daim duab no koj puas paub tias Nkauj Yig yog tus twg xwb, thiab koj puas ntseeg tau hais tias tus hauv no yog kuv os? Nej muaj ib co nej xav hais tias ntshe kuv ib txwm rog na yom, tab sis nej saib daim duab no ces kuv yog tus yuag tshaj plaws ntawm kuv pab phooj ywg os. Tab sis lam caj kuv los tsim kuv tus tshuaj rog kuv noj ces kuj pab tau rau kuv rog ib yam pab cub npas ntseg no lawm na.